Temaşegerê erceyê ma, ka birêz Barak Gazî dir qisey kên. Birêz Barak Gazî, reîsê beledîyeya Bîngolî, şima rey xêr ame, çiman ser ame. Birêz Barak Gazî, 15 Temmuz de Tirkîya de yew teşebusê darbe bî, teyarê kot hewa, şarê ma, hemwelatîyê ma kişîye, bî şehîd. Ena darbe de şima maneyê çita vînen, yan sebeb ena darbe çita bi? Sebeb darbe çinî yo. Sebeb darbe gera ma vaj, yanî ma sebeb cir nivîn. Înûg darbe kerda, gerê darbe bikir, xora sebebî yi zulm, sebebî yo şeytûnîya, yo xayînî ya, xayînêka pîl a, Hîvîyê yin xayînî. Çita bi yanî, ena darbe? Hîvîyê yin guretîş in dewletî bi, o dewlet berz xu dest, pê dewletîz milet biyar hîza, biyar gore xu, in memleket îdare bikir. Feqet tabî yo cemaat biyorî ke în grûb bikir se, xu în grûb ver şûn se, hîna o cemaat cemaatî ra vejyen, ben qedog ke Tirkîya resmî fek vûn vûn terör örgütü ke bi terör, hê terör kên. Ay ra ez, yanî ma vîrd yo sebeb çinî ki Tirkîya darbe bib. Hurrîyet estî, demokrasî esto, miletê ma yo bînûn nehel aşitî ra yo bînûn tokilî kena, hêt ma vaj perûna, hêt îqtîsadê zaf ver şîya, memleket ma ver şîyo. Û ma hê vînên în dewlet Ewropa, Amerîka, în dewlet bînî pîlî dinyez, hê neyartîyê ma kên, hê gerên ma in cade ma ra rafîn hûn biyar, yanî yo manî ma r vêj. Ay ra ez ma vûn qedog êsen ina darbe sebebî awo kî merdîm în quwet dewlet emperyalîst tevêr ûme înûn yo tokilî nawa ri, vate xu kerdîyo û în zê yo maşa guret xu dest û hê pê gerên miletê ma têr bikên. Sebeb yin herhalde ino, sebeb yin pîl ino. O yin zerri dîz, ma vaj zerrê memleket ma dîz, în tabî yo neyartîye, yo xayintî hê kên kî, vûn eg tevera yo dest ma guret se, în emperyalîstû dest ma guret se, hê quwet dûn ma se, paşt dûn ma se, o ina paşt berîz, ma in dewlet Tirkîye berz xu dest û hîn wa emir ma dib, wa emir miletê xu nîb, wa emir cemaat ma dib. Tabî cemaat, cemaat nîyo, ê zevaj. Belê, goreyê şima, ma teber Tirkîya ra behs ke, miletê xerîbon ra behs ke. Eg Amerîka Gulen îade nêker se ben? Amerîka Gulen îade bikirîz, nîkirîz, to nîben. Hol aya mabên Tirkîya û Amerîka de. Mabên Tirkîya û Amerîka de inî zî yo mesela pîl nîya. Asil eg raşt Amerîka dest ma wa se, gera bêntê ma û yin id 1952 ra ma bî azay NATO. NATO ra gera destetîyê ma bikir, gera xayintîyê ma mekir. O het bîn nez, yo cemaat, yo xurib, yo îna ma vaj yo teşkîlat xu dest fîno, hûnî biyor pê ma têrbê bikir, se ena yo xayintî, yanî destetî nîya. Ay ra ez, yanî Fethullah biyorîz, nîyorîz, uja bimonîz, şiyor cênêz, yo zerarêko pîl nîgînên Tirkîye. Tabî, semêd ma vaj tatmînbîyayîş ma, miletê ma biyar îtya se, yo ceza bîd ci se, milet binênê kêfweş bena. La nîdîz, toyo ma nîben. Ma ûnîn cehdê xu, cehdê xu ma înşallah hedef ma est, hedef 2023 est, hedef 2053 est, hedef 2071 est. În hedefon xu gore ma cehdê xu şuer se, wazen we Fethullah Efendî bîd, wazen we nîd. Ma r yo qîmet yi çin yo. Qîmet yi zaten çin yo, o dayîş yi zî yo qîmet çin yo. En bineyna fekêko polîtîk milet, sîyasî û ay ra milet qayla yi biyarî tîya kî pê, yanî milet wextik in darbe ra zerrê yin şikyawa, vun wa binê zerrê yin tatmîn ib, binê zerrê yin weş ib. Zob yo qîmet Fethullah çin yo. Şehîd ma bî, înson ma merd, bela ze ku şima va, tatmînbîyayîşê hemwelatîyon seba ene wazên. Belê birêz Barak Gazî, 15 Temmuz ra nata, aya şew Reîsê Cumhur Erdoğan şar dawetîye kuçon. 26 roj hemwelatî kuçon de. Şima ina nobetê demokrasî sîyin krîtîk kên? Şima sîyin onîyên? Îke şikir Allahîr, miletê ma zaf îna yo hîsîyato pîl muet ra. Huma Reîs Cumhur ma nîvenda milet, huma yanî o televîzyon id, o telefon id nîvejîyez, Miletê ma tayê xwu ser zaten umê kuçu, umê sêr kuçu, umê meydunu, umê cayêk tank û top est şî hucum tank û topun ke. Yin qayîl bi zaten weton xwu uca mudafa bikir. Barcîyêk reîs cumhurêk vejê yîz, esil gerna ma serwezîr xwu ra qal bikir. Saet yondasin vîyertîn, serwezîr ma va, in yo Tirkî va darbe kalkışması, yanî va yo teşebbüs darbe o, va înşallah ma kêr înî me yên. O yo umudêko, o yo ma vaj rueşnayêka ewilî bi. Umê milet aya rueşnayî dî, hîn aya rueşnayî o nûr dima şî. Hanî va demek serwezîr ma tersen, demek în quwetîn ma ra nîrasen, ay ra ez ma rîyeçê yî ser şu, milet umê kuçu. Barcîyê wextê reîs cumhurî z o telefon id vejîya, yîz milet ra va biyerî meydunu, yanî biyerî meydun hewayî, biyerî kuçu. O zaten ma vaj yo çîyo, yo rehatîya pîlî, aya hal aya rehatî ra zaten pê henzaru pê milyonu milet umê. Têna ma vaj Îstanbul, Enqere, în zerrun de zî. Şar Çolîg iz heton ruej peyîn kuçon di. Ez yen ayê. Şar Çolîg iz ruejê ewil 60,000. Pîyor pîya zaten nufus ma 100,000 o, 60,000 umi meydun umi. In ma vun meydun 15 Temmuzî, ki ma numeyî değişken, ma vat 15 Temmuz Direniş Meydanı. Ume uja, ume pîyeser. Ruejê ewil ma va 60,000 ib, ruejun bînun iz dest ra kot en tay şewag ume 5-6 hezar ib. Yanî milet ina dawa wihartî kerd, raşta wihar yê vejîyê. O ruejag ma va ruej, we ruejêk Yenîkapî hunc milet ume pîyeser, o wextî Çolîg id 30,000 hune ume pîyeser. O hîr çar ruej cuwa pê şima zun hunc dewam ke, pê 6,000, 7,000 ma na newetê xwu qedna. Newetê ma dîz her fikir ra, her mezheb ra, her reng ra, kum uca Çolîg id bibse, kumig weton xwu, welat xwu ra, miletê xwu ra hes kese pîyor ume meydun. Yanî uca fikir mikir xwu çi yo kişt id na ru. Ay ra ez, yanî miletê Çolîg çi qeyde 80 id qarşî darbe di vejîyê, aya meslê anayasa di reyê mesela nîye da ci. Eynî o guerî ra ez ina darbe dîz, ma vaj ina teşebbusê darbe dîz, yo hîsîyato pîl met ra şikir, wahar welat xwu, wahar memleket xwu, wahar bisilmûnû, wahar mazlûmû vejîyê, wahar reîs cumhurî xwu vejîyê. Allah pîyorê Çolîgijûn ra razî. Belê birêz Berat Gazî, 15 Temmuz ra nata yo tehqîqato pîl dewam ken. Zafê şar zî inê ra teşwîşe kena. Tern o wişk va têdir meveş. Serwezîr Binali Yıldırım zî yo eşkera viraşt va ma tern o wişkon yo cad niveşnên, ma heq û neheq ma cew kên. Belê, şima ina tehqîqat sîn krîtîkên, şima sîn vînên? Ina tehqîqat goreyê şima sîn dewam kena? Wellahî tehqîqat xwu ra ma ez rê rê ma teşwîşî kuên, ma rê rê şupî kên, ma rê rê ma ez xwu mîyon qal kên, ma rê rê şîn înig ma vaj mesulîyet yin pîl, ma pîlûn xwu ra vûn, ma vûn in mesela ma ez pîyor gere dîqat bikir, ma dîqat nîkir se xwu ra tern o wişk pîya vêşên. O vêş se ez têna ina dinya di nîya, axret iz ma yo hesabêko pîl dûn. Ay ra ma ez binê çî ma est, feqet hîvîyê ma aya wa, înşallah ma vûn edalet ma o qede hol xewtîyen, o tern o wişk cemîn ra vejen. Rê rê mesela milet yena ma ra vûna, vûna xêr xwu şima biyerî benatî kurî, yo şefaet bikirî wa filon merdî ma tepşo wa verred, wa îna bikir, wa otir bikir. Feqet ina mesela şima zûn hîn mesela ma vaj merdim sivîl, merdim wahar mesulîyet nîşken çi bike. Ina huquq, mesle huquq ya, mesle edalet ya. Ay ra ez ma ina hal edaletî rê verdên. In fikrûn xwu, in yanî endîşûn xwu, şupê xwu, teşwîşê xwu ma hunc ûn zûn. Ma ûn zûn, ma vûn wa ma pîyor in hîsîyat edalet xwu vîra mekir. O heta ez ewnîyen bütünê Tirkîya, bütünê înig, yanî ma vaj înig darbe destek da darbe, înig paşt da darbe, ayûnî ra nîvûn, la in mileta bîn, fikir yin çi ben, pîyor ina mesela binê zîyed ra hesasîyet mojnên ra vûn, qedok şima va, wişk o wa tern wa pîya nîvêş. Serwezîr ma ez ina vata. Înşallah ma pîyor ina mesela binêne dîqat kên. Têna, yanî ma vaj pîl ma nîye. Ma memleket xwu d, bacar xwu d, kuçê xwu d, her çî xwu d ma o qede bikir wa yo edaleta, yanî ma hîvîdar, ma qayîl bîyor ca, wa bîyor ca înşallah ma vûn. Feqet mi yo çî mi çîn, endîşê min o ko pîl o ko zaf milet ma vaj mexdur ben, o qedî endîşê mi çin o. Çunkî eynû ken, bisilmûnê ma vaj, mezheb yin, fikir yin, meşreb yin çita ben bib, ma vaj 90 serrê in cumhurîyetî zaf cematû, zaf xuribû, yo îna mexdurîyet umo sarî ser. Ay ra ez milet binê eşkena xwu herindê ay bînûn ruen, mesle ena yanî milet vûna la empatî. Empatî kerd se ma vûn înşallah yo edaletsizlî pîl nîyena meydûn. Beledîyeya Çolîg de sima na yo xebat virazên, cewkerdişê FETÖ û hemwelatîyan bînan? Ya xebatê şima îna newîne esta? Ya roj walî venda ma, uca ma ume pîyeser, ma qal ke. Ma cuwa ver di hew mar nişt, mar yo nişti, mar şawit va, îna îna şima ez xwu mîyon kum este ma ra vajî. Ma unî heta î ke zaten serrag ez umeya 2014 id, mi yo çend hey merdîm o wext mi zûnên mi eştîb. Belê. Yanî serr ewil mi pakê xwu kerdîb. Belê. Mi durmalê xwu kerdîb temîz. Ay ra ez zaf merdîm ma çinî. Feqet î ke îstîxbarat ra ma vaj cênê ra xêr ser eg çeyna yo lîsti bîr se ma anê yo şuphe nîkên. Eg kerd heq se, eg qeyd yin est se ma ez erzên. Heta î ke ez di hîrî tên ma eşt, ma vûn înşallah êre tepîya zaf ma nîerzên. Exleb Çolîg id ina yo xebat, malumat şima esta yon çin ya? Exleb Çolîg id ina yo. Çolîg id qedog ez zûn emnîyet ra nizdê 100 ten, belka binêne bîke bîyo zîyad, ya çend roj ez Çolîg id nîya. Ehûn zûn Milli Eğitim ra, evon qe nizdê 150 tên heta î ke erzîyo. Ay memur, melem hîn her ya ra. Ay teşkîlatûn bînûn ez îna ma vaj 10 tên, 15 tên, 20 tên ma zûn erzîyê. Mesela, edlîye ra ma zûn 10-15 tên erzîyê. Heta êrîz ehûma umên îtya cadi ra mi rî yo telefon ume, evon qe êrîz 30 ten guret. In 30 tenîk êr umê guretiş, nîyazûn kum carayî. Yanî ma vaj pê carî, serbestî, nîyo cê hê xewtîyenî, yo daîre de hê xewtîyen, aya nîyazûn. Goreyê şima in ma vaj pakî heton çi wext dewam kena? Na pakî, ez texmîn ken binê zîyad dewam kena. Çunkî êr çendo ma heytî Enqere dîz qal ken, ma winîn, qedog hela bîn şima va, yo hassasîyetê pîl est, vûn ma o qede dîqat bikir kî wa yo merdimo masum in gurid wa nîyor vêşayîş. Ema bîse xwu ra mecbur binê ma zîyad ra ser vinên, binê zîyad ra ma vaj, tehqîqat çî binênê bên xweri, tehta xweri bise, ez texmîn nîken hîrê aşmî di qedîyen, evûn binên herhal di en OHAL vûn la tirkî, en durum îstîsnayî herhal di, evûn hîrina aşm dewam ken, belkî heta o wext ma ena pakîyê xwu qednên. O gurê edaletî zaten pê serrûna ben, ayê ma nîyazûn. O gurê ma ez nîyo. Belê. Îta xususîyetê Çolîg de qaylo şima ra çik pers. Xebatonê şima ra, Çolîg de xebatê şima sîn. Tena teşebusê darbi ser nibeno. Xebat derheqê beledîya, xebaton şima. Wela derheq beledîya de ke ma gurê pîlig beledîya ken, ay gurê pîyor ma î ke ard ca, şikir Allahîr. Ma hê mesela emser parqûn virazên. Ma hê Çapakçur Vadisi numeyê esta, şima zûn o derê Cewexçur, ma hê ay virazên. Aw dest kerd pê. Ma hê gencûn mar, cûnûn mar, în qijûn mar, ma hê sahûn virazên, cawuk spor kên, cawuk binêna wucud xwu ver bên. O ma hê yo cê heywûnû virazên. Ca kê heywûnû ma virazên. Hayvan barınağı tirkî vûn. Îtya hem kutikî, hem pisîngî, ma vaj mîrçikî, hîn kum yo çeşît ben, bütünê în çeşîdûn na ma vûn ma wihartîyê heywûnûn xwu îz bikir, têna însonûn nîye. O het bîn ez, mesela, ma vaj ma awk, awkê ma her ser ma ser vinên. Hema emser ma hunc rejid ma yo bar awk ma guerê 50 lîtrî ma kerda ser. Yo çend hey proje ma bîn est, ma vûn ma mesela enerjî ruej înşallah ma viraz, êr dew hîryo ez enê ser gêren eşya, Wezaret Enerjî, eşya EPDK, eşya çend cayûn mi milet id qal kerd, mişorî kerd, ma vûn ma senî in proje xwu ber ser. Het bîna, ma gencûn ser zaf xewtîyên. Yanî meslê, mesela kultur o, ay gurûn bînû ma zaf ser gêrên. Ma proje xwu zaf îta dê mesela wezaretûn, ma înşallah ma vûn yo çend nahî destek bî ma, ma înû verd bên. Ma hê yo hûnc bazar çarşuyê heywûnû virazên. Canlı hayvan pazarı nomeyê tirkî. Ma înû pîyorin hê virazên. Ma ver ez yo çend hûn proje mi est. Mesela yo dehê qelê ma est. Ma în qelon xwu înşallah eg ma cê Wezaret Kultur re yo çî guret se, yo destego pîl guret se, ma vûn ma ayûn zî biyar mêdû, ma îna viraz wa miletê ma pê şab, tu dî şima zûn, Çolîg id vûn cê may, mekan may tarîxî çînî. Halbik est, bî vîn, ma xwu vîra kê. Ma vûn înşallah ma yo xwu vîr. Birêz Bayrak Gazî, wext bi temam, ez şima ra zaf teşekur ken, labelê eg qisey şima peyîn esta, ez qayîl ay iz bigêr. Ez zaf teşekur ken TRT Kurdîr, TRT rîr. Ez şima pîyorinî teşekur ken, şima enqedî yo firsat da ma. Û ez îtya ra nomê bütünê miletê xwu ra ez Çolîgijûn îr silûm ken. Honê ci teşekur ken, înşallah ez şin uca zerrê Çolîg dîz gêren. Ina meslê newetê, ina teşebusê darbet zaf yo paşte pîl dawa ma. Ma ay ra ma zaf muteşekkir. Înşallah ma vûn Çolîgij in hassasiyet xwu hîna dewam bikir se Çolîg hîna ver şin. Hem Çolîg ir, hem Tirkîye ir, hem bisilmûnûn ir, hem îz mazlumûn dinya ir ben yo hîvîya pîl înşallah. Zaf teşekur ken. Ma teşekur ken. Allah xêr şima qebul. Temaşegerê delalî, ma birêz Yücel Barak Gazî de derheqê teşebusê darbe û xususîyetê Bingöl de ma qisey kerd. Ma eka gêrenê xeberê xwu.